Jim Leyland, manager di Detroit Tigers, a tuma su retiro despues cu no ta logra hiba Detroit Serie Mundial. Leyland, di 68 aña, hiba Detroit na Serie Mundial dos biaha den 8 aña y tres biaha Tigers a gana Division Central bou maneho di Leyland. Manera bisa, next time better luck. E torneo di pesca anual di Varadero cu hopi mas yate cu aña anterior. Tabata un fin di siman hopi calor cu masha poco biento, locual tabata bon pa tur yatenan cu a tuma parti na torneo. Entre 4 y 5 tur yatenan mester a drenta mara pa conta e puntonan. Y e ganador a resulta Naira cu capitan Bincho Mansur. Aki ta hopi bon mes, tin 3 dia di pesca. E mayoria di botonan a concentra na Noordwest y West Punt. Caminda e piscanan ta come mas di dia aki. Bon, nos a cuminsa poco slow y prome dia nos a haya dos pisca, y nos a haya uno, pero awe si nos a saca cuater, cu nos a bin atras pa gana. E teamwork ta bon, no? Si, teamwork ta hopi bon, bon, tambe e team nos ta usa, na mar tambe nos a gana Corsou, aña pasa nos a gana Nautical, si cada ta corda, tambe e team ta traha bon. E team di Yate Ola no a gana, pero a logra algun pisca si. Eu não vai maneira que está quer pero não só un sailfish, un par magico mulato. Pensa cu e sport nobo aki, mi ta spera cu e sport aki por crece na Aruba. Bo ta mira den bon caminda si mirando e torneo di fin di siman aki di Varadero? Bon, mi ta kere cu nos pasa un par mas durante aña, nos tin cu busca kico ta pasando na Aruba, kico bo sali catch. Anto, mi ta kere cu Aruba por bira un destinacion pa hopi hende cu bini y pisca, hopi hende cu boto grandi cu tur esey. Bo tin un crew cu bo completo, awor bo ta bay torneo? Ah, si, e crew aki ta Arubiano y un amigo di Merca. Da, nos ta crioyo, crioyo, nos ta por americano crioyo tambe. Ah, si. Anto, un dia dushi riba lama. Ah, si, awor ami bay riba lama, pa mi ta relax, full weekend ta pret, mi tin hopi amigo cu bo ta pisca contra nan, anto ya bo sa, ora bo yega pier, bo ta mama cai di otro que gore. Director di Santa Rosa tambe a subi lama pa mira kico ta torneo di pesca. Eigenlijk Santa Rosa nos core business ta pa piscador chikito, piscador local, pero esaki ta di 3 aña cu Santa Rosa ta eigenlijk nos ta sponsor e proyecto di tag. Dus pa nos, locual ta importante ta cu cada biaha cu nan tag un di piscanan, dus white marlin, nos por volg e migration di pisca, cu bo ta haya hopi otro piscanan cu ta landa hunto cu ne, y cu nos por informa e piscadornan kico ta piscanan, kico ta temporada, cu e white marlin ta pasa aki banda y kico e tipo piscanan cu bo por haya. Mi tin cu bisa, e mi prome experiencia, mi a invita e señor Eric Manzur, riba su boto, y nos a pasa un dia masha masha ameno mes, vooral cu mi por a wak su yiu homber bringa un blue marlin. Dus hopi biaha bo ta wak tipo di, ban bisa, tipo di pesca aki na ESPN, por ehempel, pero pesey cu m'a haci'e echt, mi ay aki mi ke wak kico ta hou in y mi tabata sumamente asombra. Mi ta kere cu e piscadornan ta traha hopi duro. Nos tin cu cuminsa valora un tiki locual cu piscadornan di yate ta hasi pakico, pasobra e feedback cu nos como Santa Rosa ta haya di dje ta e parti educativo. Dus nan ta tag tur e piscanan cu nan ta coy, nan no ta mata nan, nan ta tira nan bek den lama y awe cu m'a wak mi mes a wak e proceso, dus mi tin eigenlijk full un otro mi view, un otro opinion di e deporte aki. Mi ta haya un deporte hopi bunita y mi ta spera cu mas hende por realisa cu apesar cu kisas un par di boto grandi, cu nan tin e impresion cu ta un sport pa hende cu placa, cu toch bo ta haya beneficio di loke informacion cu nos ta haya bek di nan. Un tremendo torneo di pesca. Santa Rosa ta recorda cu diadomingo tin un open dag, meneer ta bisa, y esun cu tin pisca fresco, nan por trece nan tambe y bende nan ey nan.